Yer ağladı, kök ağladı, millet ağladı. Üstümizge yapırılıp keldi meşher kün. Dağlar qara bulutlardan şallar bağladı. Bir gecede taliylerge çekildi yekün. Bir gecede saibinden ayrıldı mekân. Büllür suvlu çoqraqlarnıñ yumuldı közü. Sağlıqnen qal! Dep aytmağa olmadı imkân. Boğazında qatıp qaldı tatarnıñ sözü. Açıq qaldı sobaları sönmegen evler. Odalarda ceennemniñ yelleri oynay, ortalarda dolanalar silâlı devler. Anaların közyaşlarına közleri toymay. Kök Allası şaşıp qaldı yer Allasına, Böyle alğa şaşıp qaldı bizni yaratqan. Çare yoqtır halqa yurtta sağ qalmasına, Dersiñ bütün alem bağrı taş olıp qatqan. Vagonlarğa yüklenildi bütün bir millet, Eşelonlar kete ögge, ecel tarafqa. Göñüllerde qarışıq, qaranlıq bir zulmet. Parovoznıñ sızğıruvı yürekni sızlay. Qartbabam, ya aytsa, bizler qayda ketemiz? Bilmeyim de, balam, bizler tek dua etemiz. Ana, ana, anaçığım, bir tilim ötmek. Ah, bu sözni eşitkence, eyidir ölmek. 50 yıldır alâ daa kete eşelonlar, bu azaplı uzun yolnıñ soñu körünmey. Yarı millet elâk oldı, ya sağ qalğanlar yaşaylar şu 50 yıldır baht nedir bilmey. 50 yıldır bir gecede bardan yoq oldıq. 50 yıldır basıp tura qaranlıq gece, 50 yıldır qorlıqlardan, boğazdan toydıq, küreş ise devam ete ta bugünce. Yeter artıq közyaşları, yeter fiğanlar, yeter şair ğam tellerin urıp çertkeniñ. Bugün bizler, Vatanımız, eş-dost, tuvğanlar, köstereyik küreşimiz devam etkenin, köstereyik qırımtatar çekilmeycegin, Vatanda qullar kibi yekilmeycegin. 50 yıldır biz yaşavnı küreş dep bildik, biz Vatanğa ya Vatan, ya ölüm dep keldik.